yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha, mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Yaptın ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya, bir şey olmaz. Aa! Yaşındakini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Ya nereye gidiyorsun? Ne oldu ya? Korkunç baba bu o zaman. Ha korkunç baba. Ha korkunç Mona Lisa. Ya bu kadın 1500 yılında yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha, mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Yaptın ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya, bir şey olmaz. Aa! Resimdekini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Nereye gidiyorsun? Ne oldu ya? Korkunç baba bu o zaman. Ya korkunç baba. Ya korkunç Mona Lisa. Ya bu kadın 1500 yılında yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha, mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Yaptın ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya, bir şey olmaz. Aa! Yaşındakini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Ya nereye gidiyorsun? Ne oldu ya? Korkunç baba bu o zaman. Ha korkunç baba. Ha korkunç Mona Lisa. Ya bu kadın 1500 yılında yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha, mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Yaptın ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya, bir şey olmaz. Resimdekini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Nereye gidiyorsun? Ne oldu ya? Korkunç baba bu o zaman. Ya korkunç baba. Ya korkunç Mona Lisa. Ya bu kadın 1500 yılında yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha, mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Yaptın ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya, bir şey olmaz. Aa! Resimdekini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Nereye gidiyorsun? Ne oldu ya? Korkunç baba bu o zaman. Ha korkunç baba. Ha korkunç Mona Lisa. Ya bu kadın 1500 yılında yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha, mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Yaptın ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya, bir şey olmaz. Yaşındakini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Nereye gidiyorsun? Ne oldu ya? Korkunç baba bu o zaman. Ya korkunç baba. Ya korkunç Mona Lisa.
karşımdakini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Yok ya bir şey olmaz. Karşımdakini tanıyorum. Mona Lisa bu ya. Ya bu kadın 1500 yılı bayılmış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki mimar iyi bir adam. Minecraft'a gelmiş. Orada kimse olmaz. Hakikaten ya. Mantıklı. O zaman mimar iyiymiş öyle. Bak ne diyeceğim. Ne diyeceğim. Al bakalım sana. Sen de ya. Resimden ne istiyorsun birader? Ne duyuyorsun ki felsefesini? Yok ya bir şey olmaz.
korkunç baba bu o zaman. Ha korkunç baba, ha korkunç Mona Lisa. Ya bu kadın 1500 yılında yaşamış kardeşim. Leonardo da Vinci yapmış bu resmi. Çok cahilsin ya. 1500 yılında yaşamış ama demek ki ölmemiş birader. Minecraft'a gelmiş. Burada kimse ölmez. Hakikaten ha mantıklı. O zaman dur bakayım şöyle. Bak ne yapacağım. Ne yapacaksın? Al bakalım sana. Ne yaptın ya? Resimden ne istiyorsun birader? Ya duyduysa tüfeğin sesini? Yok ya bir şey olmaz. Sen o işine gidin. Yoksa safir bir sürüde. Ya da sen ne yapıyorsun? Anlatma. Hemen sonra kapı. Üstüne. Üstüne. Hemen şunu kapı. Yalnızım. Ya Allah Allah. Sen ne yapıyorsun? Şimdi de takma. Ya da şimdi de bakma. Ya başıma şahane düşüşen. Nein, sie heißt auf dem Selbst heißt die Roboter. Rashi nach Maschinen ist sie schon mit mir nach dabei. Ja, sie hat am Schacht. Am Schacht. Ja, was ist das am Schacht? Nein, nein. Was ist das noch? Nein, was ist das noch? Nein, macht mich ganz schön. Sen varırsın ay ay. Yalnız da sarfış nasıl yürüdün? Sen ay, sen lenmişsin. Ay yapma. Ana sana kadar. Kızım ay.